Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita, ket nagapu kanipagayam tayo a Hazel, manipod sudipen Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngailingan na kumalatan itinagan a Hazel. Agnanaed kami ita dito'y sudipen Ilocos Sur. May saak met kadagiti naayat a dumdumngeg kadagiti drama nga ingka ipatpatangatang dito'y YouTube. Ket pakaragsakan mi unay gaputa saan laangan nga iti radyo ti pakadenggan mi kadagitoy a programa. Sapay kumata itultuloy ti agaramid pay kadagiti adu a drama. Iti kasta ket adamet dengdenggan mi iti inaldaw-aldaw kabayatan ti income panagtrabaho. Nakapagsurat akmet gaputa kayat tunga ibinglay tinagbalin apadas ko. Ket sapay ko mata mapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Adda idi kaayan-ayat ko. Iso ti makuna a first love ko. Iso na laeng tanagsakit daytoy ket nasapa nga insublina ti bulod na abiyag. Talo atawan mi met idi anagayan-ayat ken ni Charles. Nakasingsingpet ni Charles. Adda aminan kenkwa na agalad ti may sa alalaki, abirbirukan ti may sa ababae. Inayat kan inpatag ko ni Charles, itinalablabas pay ngam panangipatag ko iti bagik. Kasta unay aliday kan sakit tinakam, tinariknak, gapu iti ipupusay na. Ngam iti likudan dagito'y apasamak, adda may sa atao anangan andingay kanyak, iso ni Elmer. Best friend day di Charles. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Husto ko man tayo panagsang-sangit mo, Hazel. Bye-bye anak ko malang, Elmer. Kaya't ko nga ipapas ti marikrik na. Nagsakit. Aging gayta. Kasladyak pailangan ka ba ilan nga klunan nga awanan ni Charles. Maawatan ka. Maawatak ti marikrik nam. Amok ka na sakit. Amok ka na sa ti pagdaldalan namita. Ang pangasim, pati mo kumabaybay ang tibatim. Kan may sa awanan ni Charles. Panawan mo tayo tapno lipatan. Ti kasayatan nga ramidam ita. Ag-move on ka. Iti kasta, makarugi ka manan. Kasladyak ka ba ilan nalipatan ti lalaki nga inayayat ko iti kasta unay. Sigamot lang ti marigatan iti kasta nga ramidam, Hazel. Gusto nan, basta kanayon mo kumalaglagipan. Nga daklang dito'y sibay mo. Kat di kan tupulos panawan. Sigurado ka ka din iti dita desisyon ba, anak ka? Wen tatang, mariknak nga ayatek mat ni Elmer. Madak ko. Sa anak mo ako muntra iti ayan ayat yu ka ni Elmer. Iso na lang. Tatingitingim kumapayan na yung bagtirik nam. Tatang, Ang mga noa sila ti marikrik nam ka ni Elmer. Saan ka nga ayat? ha? Anya ti kaya Diyosawan, tatang.
Hazel, anak ko. Agduma ti asi ayat. Mabalin nga ibagam ita nga ay ayatem ni Elmer. Gabaw tamasyan ka ken Juana. Saksi ak iti ayan ayat yo iti Daddy Charles. Amok no kasano ti panangipatagyaw iti tunggal maysa. Tatang, dua tawanan tinapalabas. Manipod na tayo, Daddy Charles. Aklunak nga inayat ko dahito iti kastawanay. Ngam na amiris ko. Asyak matlaang ti marigatan. No agtultuloy ti kastoy arik na kenkwana. Sa bagay matkit di kasi tinakon-akon na nakaw. Agduma ti ayat ken asi. Sapay ko tawan to ti agbalin na parikot iti nagbertan nyo ken ni Elmer. Panag ko nakatawan mat siguro, tatang. Sapay ko magaro na nakaw. Makita matkit di ti kinasingpet ni Elmer. Natanak nga desisyon. Isaw amamati ak anayas ti agbalin a relasyon niyaw. Ay napasensya kan, Elmer. Naladawak iti oras ang nagtulagan ka. Okay lang, Han. Among madakanayaw na ka nakasagana nga aguray kan ka. Happy anniversary, honey. Ay, wow. May pa-flowers pa si Mayor, ha? Siyempre, mata. Thank you, honey. Happy anniversary to. Nagbiti pa na wala nga. Uwan nga rad. Kasla ka ano lalay di. Ita, dua tawantan nga agayan ayat. Wan nga, Rod. Katagyaman na. Ngamin, adaka ka na yun itisibay ko, Elmer. Amom, nabayagan na kaya't ko nga ibagada ito ikan ka. Tiyan niya. Asi ka lang ti babae, akayat ko ama ka din na. Aging gatong palbihag. Elmer. Will you marry me? Siyempre, Agyaman na kay Sel. Amom, pinaragsak ng unay. Aping nga rin nga giwa kamot lang. Ha? Ako, di ka tanag. Okay, lang ni. Luwan ni ragsak da ito eh. Kanuray na masaktanak man. Adayo anapat pataglat at ipanagayat ko kan ka. No kasta, engaged kayon ka ni Elmer, friend? One friend. Ay na, maragsa ka nak unay para ken ka, friend. Kablaawan kayo ka ni Elmer. Kamaudyanan na, agkalay sa kayo matlaangan iti mabiit. Agyaman nak, friend. Ammom, friend, orekas dyan tinapasamak kada kayo iti Daddy Charles. Makunak anagasat kalata iti love life mo. Ha? Pagkunaamot, friend. Ngamin, nakasarak ka itikas ka ni Elmer. Ha? Pudno anapukawan ka. Ngam panagkunak kasla subsubra pa iti naisukat wenno dimtengkin ka. Ang talaga ka di anamin pinsanan analipatam Daddy Charles? Anya ka ka di, friend. Wan ko naklangarudan. Ni Elmer itantay ayata. Isu ti amin ko. Isu ti biyag ko. Sigurado ka, friend? Ha? Ni, anya ti kayat masawan. Ha? Ay, kwa. Awan matkit di, friend. Basta naragsakak para ken ka. Katsapay ko taag tultulo yan, tinasaya at alinangan nyo ka ni Elmer. Kan sapay ko tapod no analipata mo Daddy Charles, friend. Di ka nga din nagsangsangit, honey. Jacket, makita ka kasta. Diyak ka ba ilan na mapukaw ka, Charles? Lawanak tuman iti sibay mo. Amok wag na na yung mata.
Tikadak kita pusong. Saan ka di? Hazel, honey. Charles! Ayatan ka. Unay. Hazel, Charles! Charles! Saan din ang panawan? Hazel! Charles! Hazel! Agring ka! Apay. Anya ka dito mapaspasan makan ka. Elmer, pasensya ka na. Nagtagtagay na bakla. Hindi ka di man ng Charles. Apoy ti danom. Uminom ka. Tapno mabang aran tirik nama. Ang yaman na, Elmer. Ala, ituloy mo ti maturog. Itikas ta, makainan na ka. Amangan mo bandog mula dahi ta. Agawid akmutan. Umayak tumanan inton bigat. Apay akaslag sasadot madnil marapin manaw idirabi ay anak ko. Nagapa kayo? Ay, saan matatang? Ay, naglaw ko nga may nakasla sa bali ti Jarna. Kasla na unag ti pampanunutan na. Apay ay nanak ko. Anya nga tati kaya't asawan ti kanayon apa nagparit na ni Charles kadagiti tagtagainap ko. No kasta, natagtagay na mo manan ni Charles. Wan tatang. Nalabit nga iso ti kanayon apang panunutan ni Elmer, tatang. Apektado nga min unay no may papankin ni Charles ti saritaan. No may papanit ti dayta. Saan ko man ngagpapiktaw? Apay pagimunan na pailang ay ati tao nga awanan dito'y lubaw. Tatang, Para kanyak, awan ti kay papanan, da kita tagtagainap. Bunga la siguro tinalabas a panagpampanunot mo dayta, anak ko. Ang mga nukurang kala iti inana. Di mo nga minlabsan nagpanunot unay. diyak man ang mo, tatang. Kasla mariribo ka na unay. Awan ti rumbe nga pakariribukam kadagita tagtagayin na mawanak ka. Awanan ni Charles dito yabiyag. May relax mo kit dito panunod mo. Tanay, umadanin ti panagkalay sayo ka ni Ilmar. Ay, ayatan na kadimot lang, Hazel. Siyempre, Apay sakti pinilim. ngamin, nakita kan kadagiti birbiro kak iti may sa lalaki. Inayat na ka di. Tapno lang malipatam ni Charles. Elmer, amumot dagiti naglabasak. Saan ka di? Siyak tagsalsaludsod sana ya. Sungbatan pa iti salsaludsudak. Elmer, Ay ayatan pa ila ka di ni Charles. anya ka di, Elmer. Apay kas tamat ang dagiti bagpagam. Ay ayatam ka di pa ila ni Charles. Saanan? Nabayag kun alinipat ni Charles. Sigurado ka di ni tirik ng kanyak. Talaga ka di nga ayatan na kon. Wan, ay ayatan ka. Ngamin, sikat ti amin ko. Sikat ti biyag ko. Ay ayatan ka. Ngamin, sikat ti nang bukol manan iti kinatao. Kalpasan dagiti liday ang naglabasak. Ay ayatan ka. Ngamin, di nakpulos pinanawan. Kanayon ti kaadam iti sibay ko. No bilang agsubli pa ni Charles. Asin na ti William. Isuwan mo siya. Elmer, amumat asanan ang mapasamak dayta. Saan ka di? Sungbatam ti saludsod ko. Asin na ti William. Isuwan mo siya. Anya ka di, Elmer. Api nga aramidam ti kas ti kanya. Basta sungbatam ti saludsod ko. Iso, wan, ni Charles ti Piliat.
Dayta ka di ti kayat mo ang mga gana. Ni Charles ti Pilya nawatam. Asino ak ngarod kan ka. Anya ka ka di, Elmer. Kanayon mo kumalaglakipan nga adakla dito eh. Adakla ang amangay ayat kan ka. Ket jak to pulos mauma amang iparik na iti dayta. Asi ka lang ti babae ngay ayatak. Uray sana siya ti pinilim. Ay na, Elmer Barok. Gusto ko man dayta apan agin ilong mo. Manon nga aldawa kasta ka. May benda ko man na kahit kung ipapas di sakit. Marikrik na. Sakti ka na yun nga daitis, ibay na. Sakti ka na yun na mga nandingay kan ko na. Sakti agdama kayan na yat na. Kanagkalay sa kami iti mabit. Ang mabay. Abay aday joy pala Charles ti pinili na. Abay. Elmer, ako. Nagsakit. Nagsakit ti parungong ko. Kasla madudog ti puso kiti sakit na. Abay asak pa'y. Abay nanak. Ay, husto na nako. Gusto ko na yun na barito. Agdal na ka kuma. Di ka aglaaw-laaw. Kababain ka na kiti ka aruba. Awan bibiyang da. Amin, di damo di. Marigrik na. Di damo. No kasano kasakit ti mapaspasala kita. Kapulangit ti maysa na tayo. Wala nang. Karibal ko ti maysa. Tawa na bayagan na di maga. Elmer, Abay nga, supay lahat pinili na. Katadak mo lang dito. Abay nga, diya ka muna niya di parikot yung kinihisilan ako. Ngamnoan niya man dayta. Panagkunakat na sa isaya at no pagsaritaan niyo anay ba? Saan a solusyon ti panaginom iti parikot yung anak ko? anang. Anak ko, saan arumbang apagimunam ti tauan at tayan? Sikat yadda dito'y. Da kayo ti kanayon nga agkuyog kinihisal. Isu asika nga ruday ayatan na. Saan? Panakibutas na lang. Ay na anak ko, saan ko maatila pampanunutam? Tinasayat nga aramidang ita. Kat kasaritam tinopyam. Agsarita kayo itinalapat. No kasta, friend. Talungal dawon nga awan awag kan text na Elmer ken ka? One friend, kan saan matan anap na pan ijabalay? Nalabit nga agpalpalam may islang da jay friend. Di ka kadiuna agdanag. Amok nga awagan na kan tumatlaang. Nasaktak unay tirik na ni friend. Sikan tumat ngamin. No apay mat ani Charles ti pinilim, idi pinagpili na ka. Natural ang masaktan mo't jay tao. Diyak amo, friend. Diyak amo talaga. Mariribukan ako na eh. Ay, jak man amukin ka, friend. Pinilim kit din ti tao nga awanan. Insukat mo iti tao anangan andingay kan nangay ayatken ka iti kastaunay. No amom la kumano kasanumat kasakit kanyak dagiti amapaspasamak ani. No amom la Ay, nagsakit. Diya ko namunon niya ti aramida. Maasya na kunay kin Elmer. Ang kasano ang malipatak ni Charles. Oray ni Elmer ti aday ti sibay ko. Ni Charles lang tamat tilinaon ti puso. Anya ti rumbang nga aramida. Charles, at tuyak iti sangwanan ti tanong mo.
siya. Asa pa'y kumatay mo tinananay away-awayan. Di na kami kumanriribukan pa'y kini Elmer. Ang moment no kasano ti panangipadang ko idikan ka. Ang pangasim. Napalubusan na kuman nga agayan iti sa bali. Manipod kita. Itanam kon kang lipat ni ayan-ayat o binukal na. Itikas na. Ang makarugi ang matan. Ang talinadlangan kinilagip dagiti napasamak itinagbutan ta. Tani Elmer itan ni ayayat na. Ni Elmer itan tibiyag ko. Ngamin, iso tinang bukal iti kinatawag manipod pinanawan na. Hazel, Elmer, napanak ko dyan palayo. Tapno ka sarita ka. Ket, naibagat ya, ma'am. Ti sasarong kar mo iti tanim ni Charles. Isang sinurot ka. Elmer, amangan na ti pampanunutam ka. Pakawanan na kumakadagitin sa usawang ko. Iti napalpalabas ngal daw. Pasensya kan. No pinagpili ka kada kami ka ni Charles. Amo ka sana rumbang tinaramit ko. Itala na amiris ko. Asa na rumbang apagimunak. Tibay sa tao nga awanan dito'y abiyag. Awan rumbang nga ikidawam iti pamakawan, Elmer. Maawatan ka. Ken maysa, adamat basol ko. Iso akidawak ma ti pamakawan mo. Ikarit, manipod ita. Itanam kon kinilipat ti anyaman nga adda kada kami iti di Charles. Itikas na, agbalin anaragsak ti buklan ta ang pamilya. Agyamanap no kasta, Hazel. Ket, ikarikmat ka. Nga agbalinak anasayat nga asawa. Ken ama dagiti agbalintungan nakta. Ayayatan ka unay-unay. Ayayaten ka matunay-unay, Hazel. Sikati amin ko. Sikati biyag ko. Ikarikadi kan tupaldangan. Ipatpatag ka unay. Taon 2020 idinagkalaysa kami kani Elmer. Kat ita, adan may nga anak mi. Normal iti agasawa ti ada di na pagkinaawatan. Ngam kaasi ti apo, maornos mi matla ang adagos no kastyay nga ada pagrikyaran mi. Aklonak nga ididamo kat narigatanak amang lipat iti di Charles. Ngam iti panaglabas ti panawon, ininot analipatak. Kat inpamaysakon ni Elmer iti biyag ko. Nang runa idi addan anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Hazel. Ken ka pagayam, Hazel. Ada oras wenno panawon iti amin abanag pagayam ko. Di ka sumrek iti may sa relasyon no amom asaan ka pa'y anak move on iti mo na nga inayat mo. Ngamin, masaktan laang tirik na ti tao nga agay ayat ken ka. Ti napalabas ket napalabasen, kayat naasawan nalpasen. Aramidem kit di daytoy nga inspirasyon tapno bumangon ken mga barwanan. Naragsak man ken saan, pagyamanam, ngamin nagbalin daytoy aparte ti biag mo, iso na laang taawan meten iti daytoy abiyag. Iso nga rumbang na laang nga rod nga itanamon kanilipat. Kablaawan kayo kani Elmer, gapo iti nabaligi a panagpamilyayo. Sapay ko mataag tultuloyan ti kinaragsakyo. Alakasan pagayam Hazel, kat pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan
adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biyag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biyag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Marife. Manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak kadagiti makunkuna a NBSB wenno no boyfriend since birth. Adumat dagiti nagararam kanyak ngam kasla mabutengak a maki-boyfriend. Agingga adimteng ni Jomar iti biyag ko. 2 taon mimet anagayan ayat ka ni Jomar. Naragsakak iti relasyon mi. Ti amok idi kat ison ti lalaki a kagasat ko. Ison ti lalaki a makadennak aginggat tong palbiag ko. Banag a nagbitutak. Katap no nalawag ti amin, rugiak nga roden ti agsalaysay. Wen gayam, sa anak ang makigiddan kada kayong agawid, friend. Ay, apay ngay? Sukunan na ka ni Kevin. Wen, nag-text kami ni Tay. Naku na, dagasan nak dito'y office. Okay, fine. Ikaw na ang my boyfriend na may sasakyan. Ah? Sika talaga bakla. Ay nanda kami laangan ka ni Marife ti awan taga-sukon na. Ang amanyangay nga ruwan, ganyan talaga ang single. Di ba, Marife? Wen nga rod bakla. Ay, kaanutan to nga tamot ang maadaan iti boyfriend. Ah? Di ka man, friend. Kat no damag ko nga adu ka no ti agar-aram ken ka. Apay, awan pa'y ka dinapilim kadakwada? Ay na, no aklunan ni Marife jay sutor na. Ay, siyak tulangan ti magmag na. Ay na, kakaasi akmat. Angam sa bagay, awan matlugan ni Jomar apang suko na ken ka, no bilang laeng. Dahil dyan, ano ubad na ka? Ala daytoy. Di mo man lang malaplapdaan ng tangiwat mo, bakla. Ay nagtal na ka man, ang mga nod da makangon. Ay naman problema, ora ada makangag. Ako naman naminin ani Jomar. Iti kasta, adamatan mang suksukon kan ka. Ken, adan tumatan pakilugluganak. Kasjay! Hay, naimbag pa'y ka ni Julie. Nasarakan anti forever na. Sana all, kunak man latan. Kat, ado mo ti suitors mo. Adda pa'y foreigner. Sana yan. Ay, true. Aduda Ngam, sanda mo't agwapo. Akas ka ni Jomar asutur mo. Wes ako type sa kanila. Di ka man nagpili-pili. Ay na siyempre, pilik at talaga jay guy a deserve na ti pamatag ko. Iso asi ka, aklo naman ni Jomar. Panagkunakit na singpet. Gentleman, ken kang runaan na. Gwapo. Sika talaga. Kahit po mo tibagbagak. Aklo naman. Tama nga no, sana makauray kat siyak ti arman na. Ay, in 1 minute, datan ko na kon. Ay, sika talaga. Tilay bagbagam. Manumatan na bulan tinapalabas. Manipod nagdatonakan ka. Maging kahit jagan mo, nandanamnamakan ka, Marife.
Jomar. Sana parikot na ita kanyak. Ay ayatan ka unay. Isong aguray agingkat aklunan na. Jomar. Hmm. Makita mat. Kan mariknak anapod no ka kanya. Ah? Iso nga ita. Aklunan kan. Kaya't mo asaway na. Datan? Agyaman ako, nay. Agyaman ak tayo naklon mo ti ayat ko. Sikati umuna ang boyfriend ko. Kat sapay lang ko mata di naktulukwan. Di naktupaldaangan. Sapay ko mata saan nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Kan sapay lang ko ta di nakpagaramitan iti saan anasayaan. Ikarik, saan to apulos ang mapasamak na ita? Arami na ti amin. Tapno saan mat ngagbaliw ti panagtalak mo kanyak. Di kan to agbabawi ti panangaklon mo kanyak, Marife. Ikarik na ita. Ang kasanugayam ni Hana. Di matimbaga ko ngawan kamin. Winaswas min ti relasyon mi. Sakbay ti panagabrod na. Isu nga awan ti rumbang pagdanagam. Sikan ti ayayata kita. Kat panagnagakkan ka na ita, Marife. Asino, dyan ang itulod kan kay Dirabi eh. Ni Jomar nanang, ay gayam, jakmatan na ibaga kada kayo. Agayan ayat kamin kin ni Jomar. Ha? Kinapod na, doa bulan ng tinapalabas, manipod inaklon ko. Kasta ka di anak ko. Ay katuan akuray ka. Ni Jomar, dyan ako ng kanyak iding at dakayan ayat na nag-abroad. Saan ka di? Wala nang, iso, ngum kaayan ayat na ididay jay. Sakbay ang nag-abroad di babae, nagwinaswas da. Kasta. Bala, uray agayan ayat kayon. Di mo liplipatan, di ka na ayon ko nga ibilbilin kan kanak ko. Nang runa kat itakala ang amaki boyfriend. Di mo ipaay amin a panagayat mo itiday siya at Jomar. Adalom kumapay anaimbag ti husto a kababalin na anak ko. Wana nang, awan ti rumbang apagdanagan nyo. Ay ayatek ni Jomar. Kat amok akas tamat kanya. Agyaman ako na itiregalo nga intad mo kanya, Jomar. Awan ang yaman na. Sikakid di man. Magusto ko na dayto ako entas kan earrings. Siguro, nangina dayto yan niya. Agyaman ak na magustuhan. Awan tinangin na kanyak. No para iti babae nga ayayatek. Di sa maruno kat jay itong sing-sing. No, umanugot ka. Ha? Sing-sing ko na? Wen, mariknak nga ayaten nakmet. Iso ang masigurado asaan ka ngagkad ka dya. Ha? Kaya't mo asawan? Agkalay satan? Wen no lakid di ta umanugot ka. Wana. Sino ngay mati babae nga agkad-kad iti dayta? Anya? Agkalay sa kayon ka ni Jomar ko ng friend? One friend. Ay, sana all friend. Umun-una ka pa yan nga agkasar nga may tisyak anabayagan nga the boyfriend na. Ang itapay laang, kablaawan kan friend. Congratulations! Nagsapa matanday ta, friend. Katwan sabalin tumanon inton aldaw ti kalay sayo. Saan ton congratulations ti ibagak? Anya nga More kids kunakton. Anya. Sika talaga. Agpada kayo kinibakla. Kastamot lang tibagbagana. Nagpintas matan dito, Jomar. Siyempre dito iti kapipintasan na lugar. Para iti agayan ayat akas kadata. Umay ka, mapantay dya banda. Napintas ti view ijay. Okay. Okay. Agtugaw ta dito Nagpintas ngagpay sa TV, Jomar. Uy, man. Kasmat lang ti kinapintas ti nobya. Adandanin agbalin nga asawa.
Sika talaga. Katuan, sakit din? Agyaman ako na, Jomar. Napanagnog ako at talaga nga ayatan na. Kurang pa'y dagito Marife. Makitam, kan mariknam tong tipudpud no panagayat ko. Inton nagkalaysatan. Matungpal tunday ta, iti kabitan a panawan. Okay, kadikan ka. No, dito ita na maturog ita arabi eh. Malam nga minan. Amangan mo awan maabutan ta ita abas nga agturong ija Isabela. Masapa talatan inton bigat. Una, awan parikot iti dayta. Okay lang, basta kadwa ka. Sige nga Rod. Enjoy yung tati agpasyar, Marife. Ay na, nasaya ta simra ka ita, friend. Una, Apay nga awan kay di biyernis. Di ka pa'y nagte-text, wano ag-chat, no sa dino tinapanam. No agang anges ka pa'y wano anya. awan nga min signal iti napanan mi kini Jomar, bakla. Ay, no kasta, nag-date kayo manan ka ni Jomar? Wan, nag-date kami. Iso asa anak asimrak idi Biyernes. Sana all ko namon. Amok matlaan nga isot isungbat mo. Ay, no. Saan asana ulti ibagak? Anya nga ron. Mag-ingat ka sa boyfriend mong babaero. Anya? Among matan kanya, nalaingak nga gimbistig ka. Iso, ama-amuak, dagiti saan arumbang, ama-amuan. Anya ka din dahit ang ibagbagan, friend. Ay, jak pa'y kayat nga ibaga ita. Kayat ko pa'y apanagnakan, no pod no timang mangag ko. Ibagak tumitlakan ka. Api nga taakas kiti bagbagan ni baklay di kalman kanya, friend. Ha? Pampanunutak ngamin. No apay akas di timbagan. Jay ka di naibaganakin ka, panagnakan na pa yung umuna? One friend. Kastunay, nakita na kanu ni Jomar, ija ili, di na minsan nakalman. Ada kanu kaduan a babae. Anya? Isu tinakuna na kanyak, friend. Kat no saan ka nung agbidot? Isu dayjay tay babae nga ex-girlfriend na. Jay ngay nag-abroad. Kaslahana, kunana idikalman. Anya? Ang kadwa kami mat kini Jomar idi Biyernes kan Sabado. Kat Lunes ita. Domingo idikalman. Kaya't naasawan, nagkadwada idikalman. No saan ang nagbidot ni bakla iti nakita na. Anya? Itay kapay apalpaliiwan anak ko. Kaslasaan ka makaid na. Nanang. Oh, apay. Adda ka di parikot mo. Ibagam kanya kanak ko. Diyak ngamin makontak ti cellphone ni Jomar. Manumatan nga aldaw. Anya, Madanagan ak nanang. Diyak amuno anya ti aramida. Nang runa idinadamag ko ang nakasublin dito Pilipinas jay ex-girlfriend na. Kun adda na kaibaga kanyak. Nakita da ida nagkuyog ijay ili. anya. Diyak kaya't apat yan. Gaputad da pa nagtalakukan ko na asaan ng kalukuan. Oh, apay nga ay agsangit kamutin anak ko. Sa balit ang parparig na kanya. Diyak ka muna niya taramitan. Diyak kaya't apanunutan aluklukwan nak ni Jomar. Ngamday tatag parparig na kanya, nanang. Napan ka di ije balay apag-abangan ni Jomar? One friend. Ngam sigon iti landlady anak kasarita. Idi na minsan pa'y alawas apin manawan ni Jomar ijay. Anya? Kan may sa, napanak ije pagtrab-trabahuan na. Nakunada kanyak anag-resignan. Ah? How come? No sa anak ngagbidot. Nagawid ije lugar ta. Pampanunutak ang mapanak ije lugar ta. Kaya't kula kumama kasarita. Uy, agsangit ka matan. No kaano nagplano kami para itikalay sa amin.
Isumat ti panangrugi ti panubok kada kami. Tsaka mo na niya ti aramitan. Kaputa pulos matadyak nakasarsalita ni Jomar. Manon alawas. Tsaka mo na niya ti rason. No apay anaaramid na kanyak ti kastoy. Ay na anak ko, pangasim ka di. Mangan ka. Awan ganas ko ang mga nanang. Mangan kailatan. Mga nakdulatan ng mabisinak. Ay, saan mo kumabaybay ang tibagim anak ko? Kita manday talangam. Nagdakulan ti nagbaliwan ti pamagim. Kimutong ka. Nanang, Kan may sa nagunugan da kita matam. Amok nga agparpalikot ka, gapo iti agdama sitwasyon mo. Ngam saan mo kumamot abaybayan ti bagim? nanang, Saan ani Jomar ti makagapo, tapno baybay am ti bagim akasta. Ad-adakit di nga ipatag kan ayatum ti bagim anak ko. Pagyamanam kit di, tanakitam ti kasjay nga ugali na, ita ta saan kayo pa'y anagkasar. ngam, nanang, Ipatag mo ti bagim. Saan asika tinapukawan, nudikat ni Jomar. Ay na, pudno ti imbaga ti inam, friend. friend, Saan asika tinapukawan, no dikat ni Jomar. Aklo numlatan asan ada kayo ti para iti tunggal maysa. oray anya ti aramida. Tiyak maliwliwan ti bagit, Julie. Ay ayat ako na ni Jomar. Iso ti damo nga inayat kan impatag ko. Amok dayta, friend. Ngam no talaga anapudnuken ka ni Jomar. Saan nakakumabas talatan pinanawan? Isu asaan kan amang namnama nga agsubli pay ni Jomar ken ka. Gaputa tinapudno a lalaki, awan ti ilimod na ken ka. Anya? Mapan ka talaga iti lugar da Jomar? One friend. Kayat ko lang nga amuan. No apay an aramid na kanyak ti kastoy. Ay na. Dayta nga inaramid na ken ka, friend. Pakakitaan asaan anapudnuken ka. Friend, Mapan ka iti lugar da? For what? For closure? Ay na. Ti lalaki akas ken kwa na. Saanen anas ken pay dayta closure dita. Move on. Lipata mo day a lalaki. Pangaasim friend. Kitaan talangam Nagbalin kan akas la hagard. Or no man tabagim. You deserve better kunakmanen. Apay, saan ka kadi asumra kita, anak ko? kwananang, saan? Tapay, anya ti aramidem. Wano sa dino ti papanam, ta saan ka asumra? Agbiyahe ak nanang. Mapanak iyay ayanda Jomar. Kayat ko ang makasarita. Anya, Di kay madanagan nanang. Kabailak ti mapan nga oray si siyak laang. ay na anak ko. Husto ko man. Anya kamutan. Isagsagmak mula ang tibagim iti kastangar aramidam. Ngam, nanang. Saan na ka nga ay-ayatan ni Jomar? Iso apang nga asim. Husto kuman day tangar aramidam. Mairamraman pa yan ti trabahom gapulaeng iti dayta. Naimbag nga orasyo, tata. Kastamit kan kabalasan ko. Anya ti masapul mau. Salud-sudak la kuma. No amamuyo ni Jomar. Sigun iti bakat nga ada tersena na ang nagsalud-sudak. Dito'y kano ti balay da. Ay uwan balasan ko. Siya ti ama ni Jomar. Apay kaday. Anya ti masapul mo kan kwa na. Kaya't ko lang makasarita. Ay, adamo na pananday ti kaayan-ayat na. Madamdamada pa'y siguro asumang balasan ka. Ha?
Kaayan-ayan. Uwan. Naku na itay kanyak ako yugan na ni Hana ama panagpa-check up iji ilay. Ay masikog nga main. Anya. Umunag ka pa'y balasang ka. Mangisagana ak iti merienda. Kabayatan ti panangururay mo kadakwada. Apay ngay may kapayla dito'y Marife. Anya. Saludsudan nak no apay ng mayak dito eh. Anya ang klase day ta saludsod. Anya? Awanan kay tibayin. Di mo inikan patag ti kinapudnokan ka. Ko. Pakawanan lang ko ma. Nasaktak ko na tirik na. Ayayatan ka. Ang manipod nagsubli ni Hana dito'y Pilipinas. Nagsubli ti siguro pa nagayat ko kankwana. Awanan kay tibayin. Lukas naman lang. Imbagam ko makanyak, ididamo pa'y lang nga dalata panagayat mo kankwana. Iti kasta, saan ka nang namnamakan ka? Pinanawan na kakaslawan na nyaman na. Nagplano tangang kalaysa. Nang namnama, ngam kasto'y gayam taramidam kanya. Kasi tinapanak. Pakawanan na ko ma. Aglunan ta. Sana data tinaikari ditong galmaysa. Ayayatan ko na niya na. Kadyak kabayanan ang mapukaw itibiyag ko. Ay, imbagakmet ngamin ken ka nga uray di kan mapmapan. Na imbag kumamat no imbagam kanyak taadda kaduam anapan. Sanan, friend. Jakmat kaya't ama isturbo ka. Tinapatag, nakasalita ko ni Jomar. Lipatan mong dayjay. Kas iti kanayon mi nga ibagaken ka. Anya kamet. Sana may kariti lalaki akas ken kwa na iti panagayat mo. Ag-move on kan. Saan man na dayjay lalaki ti makagapot tapno kas tamblaktan? One friend. Amok anariga ti manglipat iti may sa atao. Nang runa no inayat ken impatag mo iti napudno. Ang amok kabaalam dayta. Carry mo yan. Narigat at talaga, friend. Ngam aramidak ti amin. Mailiw-liwag ko lang ti bagik. Amok adumteng to ti aldaw. Malipatak ton ang mamimpinsan ni Jomar. Nagsakit ti inaramid ti kayan ayat ko kanyak, Miss F. Ni Jomar ti makuna a first love ko. Isu akas taunay ti sakit tinakam ko, gapo iti panangluko na kanyak. Nagrigat nga aklunan, nga may di agangay, babaan iti panangliwliwa dagiti gagayam ko, nang runa iti pamilyak, inaklon kon asaan ada kami ti para iti tonggal maysa. Aging galangan ditoy, Miss F. Kat pagyamanak unay tiing ka panang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Marife. Ken ka pagayam Marife. Adda dagiti tattao adumteng iti biag tayo. Adda mang paragsak ken adamot mang pasakit iti rikna. Adda dagiti mangipaay iti saem ngem mangibati met iti adal kada tayo. Sapay kuma ta masarakam to ti lalaki nga agayat ken ka iti napudno ken mangitungpal to ken ka iti altar. Alakastan pagayam Marife ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag.
Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intaik kan biag ita, ket nagapu kan ipagayam tayo, ang nagpailinged itinagan nga Sheena. Ngem sakbay na, kayat kumanpay nga iebkas tinalaos a panagyaman ko kada kayo amin, gapu iti kanayon a panagdangdangagyo kadagiti drama nga upload tayo. Kastameten kadagiti naayat ken naanos nga nag-subscribe ditoy channel tayo. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kumata di kay mauma, kat itultuloy yo ti agdengeg ken mang tarabay, kadagiti sumarsarunupay nga upload tayo. Intay man ituloy nga basaan ti surat ni pagayam tayo nga Sheena. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti naayat adumdumngeg iti programam, kat naawi sakmet nga agsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Kat sapay kumata mapili yumat nga idrama. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Sheena, manipod probinsya ti Kawayan, Isabela. May kadwalaang atukad ti high school tinalpas ko, gaputa jakon nagtuloy pay anagadal, idinatay dagiti dadakkal ko. Nasapaak ang nagtrabaho, agingga anaamamok ni Ivan. Kat nagdan na kamin, nga uray agad adal pay laeng daytoy. Katapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Inawat kayo ditoy. Gaputa amok nga awan sa bali at tumulong kada kayo no di siyak metlaang. Gabdeyo ko na nakanunungak ti inaramidyo. Second year college ka pa'y laang Ivan ngam nakasikog kan. Di ka man laang nasyan kanyak. Di mo man laang pinanunot dagiti rigrigat ko tapno mapaadal ka laang. Kuha na nang, pasensya kayon. Anyang nga rod, kat nailawan kami mat ka ni Sheena. At dalitan, mandan kami ton iti anak. Kat si Kamachina, saan nga umdas arason ti kinaawa ng dagiti dadakkel mo tapno makiasawa kan adagos iti tawen mo lang a 18. Adupay ko mati mabalin mo nga aramidan para iti napinpintas pa'y amasakbayam. Pasensya kayo, nanang. Ammo matlaang ka diti ang trabaho iti unag ti balay. Kabisado na amin dagita nanang. Nagagat ni Sheena. Saan asika tinamdamagak, Ivan? Ni Sheena? Wan, nanang. Nasayat nga rod no kasta. Gaputa si ka amin ti magaramid kadagiti trabaho dito'y unag ti balay. Kabayatan ti panagtrabahok. Tapno adda kanan tayo kan pagadal ti asawam. Pagadalan nakpay lang ka din, nanang. Natural! Masapol amalpas mo ti kursom. Iti kasta, makatrabaho ka kat mabiyag mo to ti pamilyam. Umay kan, Miko. Agmeryendatan, kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, thank you, Sheena. Oh, ato iti Diyos kan sandwich. Pasensya ka lakuman iti tsurak Nagadungamin ti linabaak, naglinisak pa'y dito'y balay. Isojak pa'y nakadigos. Jak pa'y na ornos ti bagi. Ay naman ti parikot iti day ta kanyak, friend. Ala, kasla nagadungag pa iso ti pakakumikumam dito'y balayo. Katuan, siyak amin ti mga asikaso dito'y balay. Adang amin trabaho ni nanang. Kan agad adalmot ni Ivan. Sa bagay, talaga ang kasta ti may sa pamilya. Kasapulan ti panagtitinulong para itinapinta sa masakbayan. Ang, my friend, saan ka kadi marigatan? Medyo marigatan akmat friend. Ngamno kasi dyan mariknak ti bannog ko, agi nanaak pa'y. Sakon tumanan ituloy no makainanaak. Ay, flang. Gusto ti aramiden, friend. Nang runakat, juntis ka. Di ko nagbambanog. Amom friend,
Kas na di nakpailang maaklon ni Nana Linda para ka ni Ivan. Ay na, rumbang lang nga awatan ni Nana Linda. Siyempre, nasaktan siya. Gapo iti panangasawa ni Ivan ang nasapa. Nang runa kat agad adal pa'y. Mamati ka maaklon na kanto. Kaanon tupay ngay. Amumat nga ulila akon. Iso nga kailiw ko ti pamatag ti maysa nga ina. Ay na, basta pagtali na edam ti kinagagan. Kan kinasingpet mo kas manugang ni Nana Linda. Tungpalam dagiti bagana. Kasmat lang iti panang tungpal mo iti day dinanang mo. Idi addapay dito'y abiyag. Itatanagpas nga yan ni Sheena. Rumbang lang nga mas igaad mo pa iti agadal para iti masakbayan to ti anak yo. Mawatam, Ivan. Wala nang. Isumiter aramida. Ipalpalagip ko laang. Saan mo ko man asayangan ti may kadwa agundaway nga inted ko ken ka. Kat si kamat, Sheena. Rumbang na lang nga adalam anaimbag ti panangaywan iti anak yo. Dayta nga ti parikot nanang. Diyak ngamin ammo no kasano ti husto panagaw awir iti ubing. Alala. Sige, tay surok ka. Ngam kasapulam ti agbalin anatulnog kanyak. Tapno mabibiit mo amasuro dagiti ibagak ka. Uwan nanang, agyaman unay kada kayo. Agawit ka din, Ivan? Uwan, Chris. Apay ka di. Aday ayam iti basketball ita, bro. Sana makaumay ni Joel. Amang ano kaya't mo ti sumuro tapno makompleto ti team. Basketball ko nam? Wan! Sana balitawan mo't klase tayo ti bigat. Uy, siga manipod na nga sa awakan. Saan ka na sumursurot ka na kami? Uwan niya, umay ka. Tapno makaliwak sa'y kamat. Sige, bro. I-text ko pa ni Sheena. Saan, bro? Amang ano di na kami palubusan ni Commander. At to'y tigat-gatangon balasang ko. Agyaman tata. Nay, kasla na unag ti pampanunutom sina. Apay nagapa kayo iti asawam. Saan mo tata? Ngam, jak ilibak. Isungarod ti parikot ko. Ay, kanayon ko ang makita ni Ivan na makikuykuyog iti grupo dayjay a Chris. Ay, sana rumbang ang makikuykuyog iti dayjay a tao. Sana nasayat nga impluwensya ken kwa na dagijay. Day takit nga rod tata Dante. Ti parikot ita, kat no kasanok abagbagaan. Amangan nga minong tanak ni Ivan. Ken may sapay. Amangan numangag na kami ni Nanang Linda. Ay, amok ni Linda balasang ko. Nasingpet dayjay. Man nakaawat a tao. Rumbang lang ay bagam ken kwa na ano anya ti parikot yung agasawa. Iti kasta matulungan na kayo. Kasapulan nyo pa'y lang ti panarabay dagiti dadakkel nyo. Gaputa ubing kayo pa'y. Iso saan arumbang abukudam ti parikot mo. Ay na! Nag-cute ti anak mo! Siyempre man, imala iti inana. Ala, bungis-ngis nga ubing, oh! Wen nga rod. Iso tiliwliw mo kastoy na banuga kan malmaldayak. Malididay ka? O apay, aging ka kadiita kat saan kayo upay nga okay? Kanina na Linda? Saan aday ta, friend? Kinapudno na? Okay na okay kamin kaninanang. Kanayon to pa yung ti panagsarita mi. O, anya nga ron ti kunam apaglidayam. Ni Ivan ti parikot ko ita. Apay, ada babae na? Ay na, iti day ta kinapintas mo, maaramid na ka di ti mangisukat kan ka? Awan babae na, friend. Ngamkit di. Nabarkada. Os, ganun? Kanayon ang marabyan nga agawid. Anya nga dar aramiden da ka dagiti barkada na. Basketball, billiards, computer. Kalpasan na,
Agiinom dan tumatan. Hala, kasanungan ti panagadal na. Day takot nga ti may saparikot ko. Mabaybayan nan ti panagadal na. Gapo iti barkada na. Saan nga amo ni nanang dagita nga aramidan ni Ivan? Kasaritan ni Ivan, friend. Bagbagam ti asawam. Amangan ngamin numangag na kami ni nanang. Madanagan hak. Diyak kaya tamasayang tititad ni nanang agundaway para kada kami ka ni Ivan. Amukon, no saan kayo makapagsarita? O di i-text mo siya. Textan ni Ivan. O no, iti messenger, i-chat mo. Ibagam kan kuha na, dagiti saksakitam. Agsarita taman iti nalapat siya. Oh, apay ang makaungungat ka ngay, Ivan. Kasano, nagado ti Artem. Kunak no importante dagiti text mo. Sapay nakatatidog. Inaramid ko tikas jay. Gapotadyak kayat amang nagtiinam nga agap-apat ha. Ken may sapod no matin text ko ang mabaybay amon ti panagaadal mo. Gapo iti panakibarbar ka adam. Masansan pa yan ti panaginom yo. Agtal na ka. Nakaado ka na. Anay ko, apay ngagsipat ka ngay. Gapo iti panakibarbar ka adam. Nasursurong pa yan ti kumabil. Shh! Hindi ka kamkamaling agipulong ka ni nanang, ha? Isungarod nga in text ka. Tadyak kayat amang na ti panagrekyerta. Tadyak kayat amasayang ti intad na agundaway tapno makaadal ka. Sa dino ti papanam, Ivan? Ne, ada kayo gayam dita, nanang. Wan, itayak pa'y nga adda ditoy. Kat nangag ko amin ang nagsaritaan nyo iti manugang ko. Anya? Inawat ko tinasapa a panangasawam, gaputa dakat nga ruden sungsong batam kanisina. Pinagyan kayo dito'y balay. Kat aging gaita, pagad-adalan ka pa'y laang. Iti kasta, makalpas ka. Kat makabirok kanto iti napintas at trabahom, nga iso ti pang biyag mo iti pamilyam. Ngam ti jak maaklon, kat ti di mo pa nakalpas iti kursom, gapo kadagita nga barkadam. Nanang. Timati, naaramid mo pa'y akabilan ti asawam? Tapno ibagakken ka, Ivan. Uray pitiklaan ko ba? Jak pulos nakaraman iti day di amam. Ita, kinabil mo ti asawam, gapo iti panang bagbaganaken ka? Pasensya kayo, nanang. Amamunak mat siguro, Ivan. Noan niya ti imbagak, aramidak. Ita, agpili ka. Ti panagadal mo, wano ti barkadam. No pilyam ti barkadam. Awanan namnamaan nyo at tulong manipod kanyak. Nanang, agidan tayo ng amangan. Oh, apay ni Ivan. Di mat bakasyon dan? Ay, nasapa rin mo, nanang. Mapan ka no agi-submit iti resume. Barang maala iti kumpanyang ayan ti barkada na. Isupay ka no ti masweldo na nga oray part-time job laang. Ay kat nasayat nga rod, nupudno dayta nga imbagam. Ay, nuwan nanang, kinapudno na. Umiw-iwas matan kadag iti barkada na. Masapsapa matan nga agaw awid, kan saanan nga agin inom. Nasayat, ano kasta? Nanang, agyaman unay kada kayo. Noawan kayo. Diyak lang mo no anya tinapasamak ka ni Ivan. Naimbaglaangan, anasapa na palagipan. Sina anak. No kasjay nga da parikot yo. Di ka kumaagduado amang ibaga kanyak. Siyak ti inayo. Adda aklaang ditoy. Nakasagana amang tulong kada kayo. Ivan, naibangko kunti ka gudwa ti sweldo manipod iti part-time job mo. Nasayat mo nga rin kasta sina. Talaga ka sa pulan tatagor nang. Ken aginot. Nang rona. Ket may sapay atawan ti palabsan. Sakbay malpas ti alalak a kurso. Wan nga ron, isong ay karkarigatak mo ti makaornong oray sa kabasit laang manipod iti online business ko. Ayman gayam. Inton bigatan ti kasangay ni nanang. Anya nga ta tinapintas nga irigalo taken ko na.
Ay, aldaw gaya mo na. Naladawak mo na nagring. Adamat box itirabaw tila misahan ko. Anya nga daytoy. Adamat nakasurat. To our beloved nanang. Happy, happy birthday. Ay na. Nagiti anak ko na ya. Ay, kunaklakit din no nalipatan dan nga kasagay ko ita. Saan mo't gayam? Anya ka taday to eh. Wow! Rilo! Ay na, nagpintas mo't tanday to'y arilo. Ay na. Happy birthday, Nanang! Happy birthday, nanang! Agyaman na anak ko. Nang runakin ka, Sheena. Ay na, nakaragrag sa anak ko. Awan ti rumbang nga pagyamanan niyo, nanang. Syakit di ati agyaman kada kayo. Ado dagiti insuro yo kanyak. Asaan nga na isuro day din nanang ko. Agyaman ak. Gapo iti panagayat kan panangaklon yo kanyak akas manugang niyo. Ay na, Sheena balasang ko. Gapo kada kayo amin dagitoy nanang. No saan agapo kada kayo? Saan mat ngagbalin anasaya ti masakbayan mi kani Ivan? Kat saan akto ama uma nga agyaman kada kayo nanang? Adupay dagiti rigat ken panubok a nagdalanan mi sakbay ti panagturpos ni Ivan iti kursona. Ket ita agtallo atawan na metten ijay Dubai kas maysa a hotel manager. Intuloy ko met tinagadal ket kaasi ti Apo agturpusak metten ita atawan. Naragsakak a mangibaga nga iti mabiit ket mapan kami metten ijay Dubai. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Doy pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena. Saan atubang ti kinarigat ti panagbiag tapno maragpat tayo dagiti arapaap tayo. At damat laang kada tayo nga agsalukag ken agsakripisyo tapno agbalin anapintas ti masakbayan tayo. Kablaawan ka iti panagbaligim. Alakastan pagayam, Sheena, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas.